Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama kami channel. Hari ini kita akan periksa Yamaha Vision yang berkali-kali disetel koplingnya berubah terus. Apa masalahnya? Mari kita cek ke motornya. Dan terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa di-share. Dan yang belum subscribe, silahkan subscribe dulu. Oke, kita ke TKP. Bude, bayar? Aku belum. Ya, inilah motornya. Akan kita coba hidupkan. Ini tadi sudah saya setel, bisa kopling, tapi suaranya tidak enak. Coba perhatikan ini tuas dan suaranya. Ketika dikopling timbul suara kemerosot. Akan kita eksekusi. Kita bongkar bagian bak kopling. Kita lihat apa yang terjadi di dalam. Prediksi ini laharnya brodol. Mudah-mudahan. Oke, kita eksekusi. Ini gentongan enak enggak? Gentongan rasio. Kene. Ya, seperti ini. Kita coba kopling-kopling. Jadi seperti ini masalahnya.
ini kelakar rasionya. Kalau kelakar rasio ini harus bongkar mesin. Kita bongkar dulu. Kocak parah. Yo. PR-nya hanya 3. Odonya hanya 3 juga. Yo. Noken as, piano. Noken as tok sentrik. Seher wis, setang seher. Seher laras truk. Laras truk. Karena kita tidak ada penahannya, kita pakai cara ini saja. Oh, ini di ujung sana. Perpake wis urung. Delok full set. Wis. Cara ini dipasang dan ditekan, tapi hati-hati tangannya kecepit. Bagus keadaannya. Makasih Hero 85. Waduh, benar terjadi. Iki kudu bongkar mesin iki montore Subah. Parah. Ya, seperti ini keadaannya. Nanti kita akan menunggu konfirmasi dari pemilik mau dibongkar atau tidak. Nanti tunggu episode selanjutnya. Oke, jadi kerusakannya di sini, koplingnya sering berubah-ubah karena ini goyang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.